Amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tao nung, onok jembitsü atema, tamendakdak lai asenok den yamai azünger. Isaiah tapu 64 tukong 6. Isaiah 64 tukong 6 yamai azünger. Onok ajak memerükba nisung ama kümogo. Aser onok temeshiba ajak süjen temenen ama lir. Onok süngo tu ama azülar, aser onok tai agi mopung ama onok bener aor. Iba lai nung ajemdaker, Tsüngrem tsüngdang meimchir temeshiba ta asüba onok nungi lemsateptsü sarasadema tenzüker. Ni iba onok ya bilema lidang, oyala kati phone asü, aser lai jembidang, asenok temeshiba ya, asenok meimchir, asenoki temeshia ta asüba ya, Tsüngrem mapa yamaji ka inyak, ter shilem abener, mapa tajung inyak, arogo nung tenzüker, ta inyakba ajak ya asenoki asensasa meshia bilemba ya, kodang Tsüngrem tsüngdang yudir, kanga dang ila dang akümer ta asüba lai telephone nung jembia liasü. Aser ibaji lai anungji asenoki meranga inyakba temeshi mapa ya Tsüngrem tsüngdang ni yaoji inyaka inyaka ta mesü ya jemalua, Tsüngrem tsüngdang bena odangbo aji maka akümer akodi ta asüdang, iba yabo kü dang ashira ta kü mulungjang nung kanga temoatsü angu. Anungji iba nungji ajemdaker, idaki tao nung Tsüngrem tsüngdang meimchir temeshiba, asenok temeshiba ya Tsüngrem dang yao nung kodak aser ta asübaji angatettsü merangtsü Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü meranger. Mezüngbuba nung asenoki süra Tsüngremer temeshibaji kodaka ta asübaji asenoki reprangdangdi. Isaiah 55 tukong 5 nungji Tsüngremi yamai shia lir. Pila oa agi nokdakang, ni anasa taru, kechiaser ni na asoshi kanga temeshi lir, ta lir. Ni na asoshi kanga temeshi lir, Tsüngremi idaki Isaiah tapu 65 tukong 5 nungji shia lir. Na, ni asoshi, ni na asoshi kanga temerük lir, kanga dang temerüka ni ta asüba. Asenoki Lipok tapu 3 tukong 14 nungdo reprangra Mosai Tsüngrem dang, niji ni lir, Mosai süra ni yamaji Tsüngremi Pharaoh dangi oang, Israel nungertem dangi oang, yamaji pa nüburtem tenangzükba limai aotsü, süra ni naji shiba ta shitsü ta asüdang, niji ni lir ta Tsüngremi ashiba angur. Tetezü Tsüngremji shinga tena metemdangtsü makok. Shinga danga metaloka malir, pa sasa pa lir ta asüba shinüba indang asenoki shia angur. Asenoki Tenüngsang Ka nungji reprangra Tenüngsang Ka 119, 142 nungji, ne temeshiba teti tatem maka temeshi aser ne ozüngtemji atangji lir. Ne temeshiba teti taküm maka. Tsüngremer temeshibaji kodak ta nung Isaiah dang Tsüngremi ni na asoshi kanga dang temeshia ta shi. Mosa dang niji nia. Anungji shinga tena metemdangtsü makokba Tsüngrem temeshi. Aser idaki tenüngsang ken züluribo, Kibuba ama shinga temeshi mali. Anungji Tsüngremer temeshibaji shinga tena metemdangtsü makok ta asenoki angur. Jungkai Adokba nungji asenoki reprangdangra Jungkai Adokba 1:16 nung, aser pa tejakji anüngdang anü ama sentsüpranga sasi sashia liasü. Anüngdang anü ama. Anungji Tsüngremer temeshibaji anüngdang anü ama tesashi. Anüjibo anüji, anepdanga nikongtsütsü, saka anü sasür nung anüngdang anü nungjibo shingai merangloktepba amai. Idaki anüngdang anü ama Kibuba sentsüwangshiji lir, temeshiba lir ta shiba asenoki angur. Jungkai Adokba 22 tukong 13 nung, ni Alpha aser Omega, tetenzük aser tatemba. Tsüngremer temeshibaji meimchir shisatsü agi asadangtsü makokba ta asenoki idakji angateti. Tanabuba nung süra meimchir temeshibaji kodaka, tang azüngba lai nungji asenoki onok temeshiba ajak süjen temenen ama lir, filthy rags. Filthy rags. Iba ya süjen temenen. Tatishitsü agi meimchir kümo aitokba süjen. Meimchir nungi adokba temenen aitokba süjen. Iba denji metem tanga lir. Aser iba ya Isaiah-i. Isaiah ya asenoki pa koma aja, Isaiah tapu 6 nung asenoki angutsü, pa tebang nung milen na mijang tait ka agi rongtoka temenen adokra ta shir, ni shiba yoktsü ta asüdang ni yangi lir ni yokang ta asüba asenoki jatepba angur. Iba amaji Isaiah ya Tsüngremi kanga dang pa ainkar inyaktsü atema shimba. Saka Isaiah kodang Tsüngrem den pa shimtepba pa temeshiba pa wadangji metemdangtir, pai onok ta shia lir lagi. Onok temeshiba. Onoki tajung inyakbaji Tsüngrem tsüngdangbo kanga dang tesemba tsükaji ta asüba asenoki shia angur. Idaki Yisu Khristai tenem nung sayutsüngiba nung, Mati 5:20 nung yamai shia lir, kechiaser ni nenok dang shidi, nenok temeshibaji tezülurtem aser Pharisitem temeshiba dang nungi tali tajungba mesüra, nenoki kodakang kotak yimli maitsü. Yisui tenem nung sayutsüngiba do, nenok temeshibaji tezülur Pharisi nunger ama temeshibaji dang süra kotak yimli maitsü. Aser kodang asenoki tezülur aser Pharisi indangji reprangdangdir, Luk tapu 8 nung Yisui ointepa ka nung, idak to, nisung kar shirnoki pei sasa temeshi ta züngshia, pei sasa dak tamang ayur aser tangar sensatsür parnok ointepa ka ta ser Pharisi nunger ka aser tezülur ka indang shia lir. Iba mapang nungdo Pharisi nunger ka aser tezülur ka tekülem kidangi sarasademi ao na. Aser idangdo Pharisi nungbai noktaker ashi, noktaker sarasadem ta shia lir. Sarasademba yimyaji asenoki sarasadem dang ali nung mokremer tenük amur saka Pharisi nungba noktaker sarasademer, ni rakzükraktemer masü, ni ochi mashir masü, ni nükta pangdar masü, aser ali melen sarur amai ni ali melen sarur masü, anungji ni ne tenüng asanger. Aser ni hopta nung anaben tashi lumir, ter shilem shitak agütsür ta iba Pharisi nungba agi pa temeshiba indang azüngba asenoki angur. Saka iba mapang nung ali melen sarur sangibo Tsüngrem dak rangloktsü moki yamaji mechiyoker temenenba taküm ta shia lir. Saka idakti tokong 14 nungjibo, kechiaser shibaisa pei sasa olutir pa tila kümtsü, saka shibaisa pei sasa tila kümtir pa olutsü ta Yisui langzüa lir. Asenok meimchir temeshibaji asenoki aiben Pharisi nungba temeshiba amaji asenoki asen temeshiba indangji asenoki züngshia lira, ibaji tesembatsü. Ibaji Tsüngrem tsüngdangbo tesembatsü ta shia lir. Laishiba nung idaki tamangtir kar indang, tamangtir, Tsüngremi jatepa tamangtirtemi parnok temeshiba koma ka Tsüngrem temetemdang iba indangji asenoki reprangdangra. Abrahamji asenok ajaki metet, Tsüngremi shimtepa tenüng tetaja Abraham jatepa asenoki Lipok tapu 12 nung angur. Aser idaki Yakob 2:23 nungbo Abrahamji Tsüngrem tembar liasü ta züngshi. Ano Lipok tapu 18 nungbo Tsüngremi pa sentong Abraham dang mi mamiyutepa lir, aser ibaji Sodom Gomorrah atema tenyartem maodang, ni kechi benshir Abraham nungi meimti ma? Abraham nungi memeimtet, Tsüngrem yangsem pa asenok Abraham dak memeimtetba asenoki shia angur. Saka Abrahami kechi ashi? Lipok tapu 18:27 nung, pai Sodom aser Gomorrah tema mepishidang, temeshi nisung 50 dang lira koda, 40 dang koda, 30 dang koda, 20 dang koda, ta alur 10 ta shia aludang to, idang to Abrahami sarasademdang, iba yagi kanga dang temoatsü angur. Lipok tapu 18:27 nung, aser Abrahami langzü ashi, ajiang, awi aser aot kati Kibuba dang jembitsü temulung olur. Tsüngrem tembar, Tsüngremi jatepba, Tsüngremi pa sentongwangseng meima meyutepba Abrahami, saka Tsüngrem tsüngdangi kodang ao, awi aser aot. Ni iba ya azüngdang kü mulungjang nung mapang talangka ogo. Ni sarasademdang ni nelar, nelar ta sa amshia sarasadem. Iba mapang nungji tain kati ka dang. Asenok Tsüngrem tenzüker taji palar ta asenokbo aji kangasa alarbo jenjang maliji palar ta masü. Ne tenzüker, ne kilir ta sangma ta ka dang temelenshiba agütsü. Aser ni ayamaji kümkümbo nelar ne kilir taji amshia aru. Saka kodang ni iba lai ya züngshi, Abraham yangseng, Tsüngrem tembar yangseng, Tsüngremi tenüngteta jatepba pa ama Abraham ama tamang tir, indang kati yangseng, aot aser awi mepishir ta asünungbo, ibaji tekübokba masü na ta kanga dang tanela lesson ka aru. Tang asenok tasemba laishiba nungbo aot aser awi taji malitsü techemba nungbo lir, aser English laishiba ajak nung yamaji lir. Saka tangba nungba nisungeri ta shia lir. Anungji Abrahami paji aot aser awi indang tenatishiba angutsü. Tanabuba nung asenoki tasen lai nung Paul indang asenoki meteta lir, Paul-a tenyar mapa tuku nung Damaska mung nung tenüngteta Saul, Saul ta jatetba asenoki meteta lir. Aser yamaji Tsüngremi pa tenüng jajet. Aser laishiba nung, laishiba züluba rongnung tulutiba na, kaket 13 tashi züluba asenoki meteta lir. Aser pai Philippi tapu 3 tukong 4 aser 7 nungbo pa indang alima indang dang shidi süra, Benjamin kidong nungi, Ebri ki nungi, tine mejuptok aser Pharisi arogori shikangshi. Saka kodang Khrista den metemdanger, item ajakji amajok ta züngshi ta shia lir. Item denji alaka Pauli. Idaki 1 Korinth tapu 15 tukong 9 nung Pauli yamai shia lir. Kechiyong ni tenyartem rongnung tilatiba aser tenyar ta ajatsü metemsü. Kodang pa mapa tajung inyakba, pa Tsüngremi jatepba do, temeshi mapa do Tsüngrem tsüngdangi oar. Tenyartem rongnung tilatiba ta ajatsü metemsü. Tetezü kecha maka kümba ashir. Ano Pauli sa Ephesia tapu 3 tukong 8 nungji, Khrista meyong mangatepa rongsen bendangertem dang sayutsüngitsü temeshipur ajak rongnung tilatiba dang nungya tilatiba ni ta shia lir. Temeshipur ajak rongnung tilatiba dang nungya tilatiba ni. Kecha maka ta asübaji. Meimchir temeshiba, Tsüngrem temeshiba ta metemdang temo kecha maka ya kümra ta asübaji. Paul aser Abraham nungri kecha masü ta asenokbo, asenok koda. Asenok ya iben, asen mapa tajung inyakba azünger. Ni yamaji pastor kümbai kaji tenzük. Ni deacon aji inyak. Sunday school nung inyak. Child nung inyak ta asütsü. Youth nung inyak. Choir nung inyak. Evangelistic nung inyak. Ter shilem shidak agütsür, sentepi shidak aor. Junger kanga dang tajung ako. Saka ibaji asenok temeshibaji Tsüngrem tsüngda metemdangtabo kecha masü akümer. Aser item inyaktepaji asenok ya iben asen sasa alir ama bilemer. Saka Yohan tapu 15 nung, ni tsük menatsü zü nenok kongsang ta lir. Tezü dakji tangloka melira kongsangi kecha mesütet ta asüba amaji. Asen sasa inyaktepa agi masü, Tsüngremi tashi agütsüba agi, Tsüngremer maongka nung inyaktepa lir. Ephesia 2:8 nung asenoki teti züngaruba, nenok pei sasa inyakba agi masü saka Tsüngrem sempet. Aseni ajungba agi, aseni inyaktepa agi masü. Tsüngrem temeim agi. Tamalen jembi aruba nungi sendaktepa. Asenoki tamalen jembiogo. Nenok taküm kechi alima nung ya asenok aoi sama aotsüba dang, alima tashi temetet alima rongsen kecha masü. Aji süra temeneni molumi aotsüba. Saka asenoki nenok jenjang talang agi alizük. Samatsüba alibaji jenjang talang agi alizük. Aser ibaji Khrista taküm tenlaba ajanga asenok alangzükta. Anungji iba sülenji asenoki anungji Tsüngrem dang pelara ta shitsüla. Yamaji jenjang talang agi alangzükba atema pelara ta asütsüla. Süra tao nung asen Tsüngrem ya kodaka ta asüdang, anedak meraloktepa ama, asenok temeshiba yabo Tsüngrem, asen Tsüngrem temeten dangdangtibo asenok yabo kecha masü ama asenok ya angur. Abraham aser Paul nungeri pa tekaji ila tetra asenok yabo kechi kodaka, parnoki pa tekaji ajemalu tetra kodaka, iba ama Tsüngrem dakji amanger asünung, asen temeshiba ya asen sasa agi masü. Ilara ni asen Tsüngrem temetem dangdangbo. Anungji asenoki iba amaji Tsüngrem temeshiba tsüngdangji ajemaludi, Tsüngremi mulungba süra taruba nung, ajemaluba nung, Tsüngremer temoatsü indang azüktsü merangdi. Tsüngremi asenok ajak moajang. Sarasademer. Taküm Tsüngrem, na tenüng asanger, na koda tulu, koda tamaren, koda temeshi. Ne temeshiba tsüngdang onok meimchir temeshiba metemdangtsü makok. Oba, iba maongka tulu, iba ama temeshiba Tsüngrem ka dak amangtsü maongka tulu agütsü nung, ne tenüngsanga, ne taküm oa agi onok den jembiogo, nai moajang. Taruba nung maneni ne olem sadoktettsü, Kibubai onok ajak nem maongka agüjang ta Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen.